Hola amiguitos, hoy les voy a enseñar a hacer un barco de papel. En este caso voy a usar esta hoja que está reciclada, que yo la reciclé. Ya, empecemos con el... Primero vamos a necesitar la hoja, obviamente. Primeramente la vamos a doblar hacia acá. Ahí. Vamos a cortar esta parte, la vamos a cortar. En este caso la vamos a cortar con el cartonero. Si quieren pueden botar estas cosas si no sirven. Entonces, abrimos la hoja, la doblamos hacia la mitad, ahí. Después obviamente la doblamos a la otra mitad. Tomamos esta parte, una cosita de esta, la tiramos hacia atrás. Una sola. Después estas que nos sobran las vamos a tirar hacia la otra parte. Abrimos esto, la abrimos así. Ahí queda nuestro barco, obviamente. Abren la cosita, lo doblan acá. Nuestro barco. Bueno, amiguitos, este ha sido todo el video por hoy. Y hasta luego. Y así queda nuestro barco.